Hello guys, tini chwng oko kaisa question, mwnwi kothok question swnglainai. Hinkhe amo just mwnwi kothok kunu ya, hinkhe tako ani sinijak dogano je phainai rokno chwng swnglainai. Mane mwnwi kothok, mwnwi kothok. Hinkhe bwswk jora twi mwnwi kothok wng nirok naiwi tongdi. Hinkhe guys, thanglainai tabuk swngani bagwi. Tabuk khoroksa ko dara, ani dara ni kwlaio, bono swnglainai. Tuma? Ang swngya. Ang saya tai ano. Hai tongo di. Dara, nono kaisa question swngnai. Na, abono utor rwma khe ko Sprite thaisa do. 20 taka da dam. Ang swngnai do. Dara, chwng tani bagwi bwrwino ma hamjago abo sadi. Chwng tani bagwi bwrwi hamjago hwnmani kok khai hai se. Chwng saichung to thanani thangwi maya ba logi nango ba chwng tamo tamoni sanani chwla and bwrwi hinwi je swnamjakmani. Aswk kolokma khe ma saya, aswk kolokma khe ma saya. Para khe sadi. Mane short short khe sadi ta. Je wansukmani sadi. Hinkhe nwng samani chaliya. Tei masa dara no swngnai. Saimi. Hinkhe bo saimaliya pho, hinkhe chwng alkano swnglainai do. Hinkhe guys, kebo serious khe sanai kwrwi. Chini dara kasra thumwi ma khibi tamo bo ta, ko salsa samung khaiyani tabuk boni saja. Ko protisud najakha bo, ko kasra khibi ma tongha. Lachi bo rwngya bo khikrok phunuk tongo. Ko. Bo norok hotel ni malik, hotel ni malik ni hai si. Khwpwinai bo tabuk. Khwpwima khwna rwna. Hinkhe tabuk tei khoroksano question swnglainai, ko funny question. Nirok khwnawi tongdi, bwswk jora twi funny wng. Dara, ang nono kaisa kok swngnai. Dara, chwng, nwng tamni bagwi achai phai bono sagari kisa. Tamni bagwi achai phai bolte o swngcharo achai phaimani karon no chadi, nwngdi, tongthok khe tongdi hinwi tongthotok chathotok khe tongna bagwi phaikrw khe lengta khe phainai. Kintu majkhane o ri rok kanta chwng thwikrw bo chwng lengta khe thangnai. A majkhane no ja tongna muchungmani tongdi, chana muchungmani chadi. Hai ta kok swngkha. Swngkha. Thik sakha dara, nwng samani belai no nangmani kok. Hambai do dara, hambai. Hinkhe dara no swngmani bo belai ni khwnathok sakha, tei khoroksano swnglaiwano. Bo tamo sa khwnalainai, haino hai. Dara, ang nono kaisa kok swngna muchungo. Nwng sawi de man? Ha? Nwng kaisa kok ya. Nwng hajar hajar ano kok swngwi mano. Agon da, da. Ang kaisa se swngnai da aphano. Ko dara. Nwng de okra, nini baba yong de okra? Obo nwng bo sai mano, ani baba no okra. Thik sakha dara, hinkhe bo samani belai kaisa kok. Chwng ko hamjakmani bwkha bai de hamjak, bokhorok bai de hamjak, kisa sai khwnadi. Hamjaknani thake bwkha nangnai, bokhorok nangnai. Bujikha? Uansuknani hinkhe bebak bokhorogo do. Hinkhe bokhorogo uansukjakya hinkhe kha bai hamjagwi maya. Hinkhe Thik sakha, hinkhe tei? Tai? Hinkhe nini mokol khe biyang? Mokol ba bo jotono nainani, mwchang tamo, hamya tamo, nainani bagwi, bujini bagwi. Bujikha? Ya, amno ta. Actually, mokol se asol, hai da? Haino ta. Hambai dara.